Eensjemol dan sad ekj mie hia dol un späakj mie, ekj sie aul lang nich hia jewast. Even wan wie, even wan wie eene Wäakj trigj haben. Ekj weet nich wuarom. Jo, et es soo väl von doa, but, or like, wan een Deel Dinja tweschen passieren. Hey, daut es actually soo. Je mea Dinja doa wudden tweschen passieren, je lenja trigj späakj ekj daut, nich? Hey. Un de opposite uk, wan, doa kaun väl aun Deel passieet sennen. Wan am best wia, et es een Season, waut aul krakjt soo wia, daut fält jo. Daut es Wienachten. Ah, see. Dan späakj ekj soo, ah, met Wienachten wia jo mol Jürz. Ah. Daut es von eenem sien Brain, dee skippt dan aul de memories von nu bat dan. Jo. Besonda wan et major season es, nich? Krakjt soo aus Christmas. Jo. Ekj wudd sajen, especially Christmas. Un daut es meist fuaz. Wie sent en August. Boy, sent nich mol 5 Moonat. Jo. Alles. I mean, wan die Hey, wie woaren bosich oolt. Daut es scary. Daut es scary. I mean, wan wie werkjlich kjennen de memories aul aun denkjen hoolen un sajen, krakjt soo, woo väl Tiet aul vegonen wia, dan wudd de Tiet jlikj soo bosich sennen. Wiels, like, eena, daut es een Deel, waut jlikj blift. Right. Un dan späakj ekj daut aun, dan, du hast aul nich, daut es soo weinich tweschen nu un een Joa trigj. Ekj weet nich, daut es een illusion. Waut mie fascinating es, es, foaken proow wie de Tiet voll to fellen met aulahaunt aundre, om daut de Tiet mol vegonen deit. Un dan näakjstet Mol, dan proow wie daut soo lang uttorakjen aus wie kjennen, wiels wie wellen nich, daut de Tiet verbie jeit, nä? Jo. I mean, doa sent Dinja, waut eenem nich soo scheen gonen to doonen, of course, un dan prooft eena daut hastich äwa to skippen. Oba ekj funk, wan eena sikj emma wudd bloos reminding, soo aus ekj hab bloos soo lang opp de Ieed un soo väl Prozent hab ekj aul jeläft. Well, ekj sie 24 nu. So, woo väl lenja hab ekj noch, wan ekj jesunt un oolt woaren kaun? Jo. Waut, 80 veleicht? So, nich mol 60 Joa. So, daut es nich soo lang, wan eena daut mol picturing deit dan. Jo. De ieeschte Stage em Läwen bruck wie toom Malkj drinkjen un Täne kjrieen un, jo, Dinja lieren un, well, gonen lieren, räden lieren. Aul soone Sachen. Un dan komen wie en de teenage season aun, wua daut aula crazy es met hormones un nu woa wie to adults un dan komen wie en de 20s aun un dan, du, nu weet ekj, nu, jo, motst taxes tolen, responsibilities un best selfst een adult. Jo. Aul daut es waut, wua wie nu sent. Jo, that's right. Un, jo. Well, waut ekj, een Dinkj waut ekj äwa denkj, daut wudd ekj jlikj noch een bät en daut Thema jetzt aunkomen. So, wie räden soo foaken von, daut du hast veleicht eene Oabeit, waut die nich jlikjt, ooda du wurscht mol wellen bäta em Läwen haben, dan jeist du en die, like, du fangst waut aun. Un du moakst dien Läwen bäta, like. Oba waut ekj aun denkj, waut ekj lota Tiet sea väl äwa jedocht hab, es daut Jäajendeel dan. Bloos mol aunnämen, krakjt waut doa kjemt. So, dit es met jewajcht daut picturing doa. Om dan die best opp dien Läwen, daut es wan du jebuaren best. Soo sent, aul Dinja sent aul bestemt fa die, right? Daut de Sproak, waut du räden woascht, dien, wuarom sent dien career path, un wua du woascht no School gonen, un sent major Dinja. Daut es met daut de Zuch un de Bon, dee jeit aul, daut es wua dee han jeit. Oba nu stal die soo väa, de Zuch haft een Stia, waut dan actually met die waut moven kaun. Un daut es dien Vestaunt, diene expectations. So, nu sajchst du, okay, ekj well daut, ekj well doa han, nä? Dan fuatst du daut Stia aun, dan dreist du. Un dan woat daut, nä? De opp Zuch un daut sparkt un daut. Un dan spält sikj daut emma, aules deit bie opp, aules jeit jäajen aun. Like, daut es soo väl resistance. Waut die daut Stia mol looslat. Bat nu weetst nich von wua daut han jeit. Right. Weens daut es een Dinkj waut ekj aunwoa von mie. Ekj hab expectations von woo mien Läwen woat sellen gonen. Wan daut nich passieet es, ekj mie daut väajestalt haud, dan spält sikj nich daut Läwen schwoa. Oba werkjlich, daut Läwen jinkj almost doahan, daut wia bloos, ekj haud mie daut aul aundasch väajestalt. Daut es fa mie een struggling doa. Right. Aha. Ekj weet, wua du han west met daut. So, ekj saj daut dan, aus ekj, Eena moakt too väl Trubbels, du west somewhere han. Un dan west du daut aul de kjliene Details uk aul utfiguren. Dit es wua waut sennen un dit es wua ekj han well un dit es woo ekj doa han kom. Jo. Un dan daut Läwen haft oba sienen eejnen Kurs. Jo. Un nu hast du oba soo nenjeloten, soo dit woat aula passieren. Un nu woarten dee daut un du moakst daut aun, daut es schwoa, nich? Jo. Ekj weet, wie räden hia soo foaken von. Oba even wan wie uk aul foaken von räden, ekj mott mie selfst noch meist jieda Dach mott ekj doaräwa denkjen. Un daut es schwoa. Soo, bloos mol loosloten un bloos mol sajen, soo, okay, waut emma passieet, ekj woa bloos mol loten komen. Ekj weet nich, daut. Daut es bie mie tough. Miene Froag es, wua es de Meddelstrakj? Wan, okay, du motst een Droom han, du motst somewhere han wellen. Un doch kaust du daut nich too sea wellen, wan Läwen woat doch pretty much met aundasch utfaulen aus waut du die väastalen deist. Jo. Soo, wua es de Meddelstrakj met Dinja wellen un tofräd sennen, I guess? Or, Jo. Ekj wudd sajen, wan du eemol bie, okay. Veleicht wan du eemol bie dän Punkt best, wua du kaust eemol Dinja aunnämen, bloos sajen, daut ekj kaun, wuarom saj ekj, ekj kaun nuscht kontrollieren, aules passieet bloos. Un daut, ekj foa bloos met dise met. Wan du daut ieescht eemol kaust aunnämen un dan woascht du denkjen, oba ekj kaun Dinja kontrollieren. Dus dan kaust du daut een bät dolla, daut es een Dans, nich? Daut es nu, kaun ekj hia een bät waut doonen un dan moak ekj wada met. Dan kaun ekj hia wada een bät waut doonen. Daut es een bät soo opp een Korridor foaren, nich? Jo. Ekj weet, ekj kaun foaren Tiet met, ekj denkj emma soo, du wurscht sellen soo foaren, du wurscht sellen soo foaren. Un oh jo, mie wan dee nich fein foaren doonen. Von doa fua ekj doa bowen un docht ekj mol, hey, waut wan ekj dee Menschen mol aula loosloot, waut mie oajren hia opp dän Korridor, un ekj foa bloos mien Strakj. Wan dee well verbie foaren, ekj foa schmock to Sied. Un dan well ekj wada verbie foaren. Un dan, daut es nich aula miene Control. Waut ekj kaun controllen, oba nich aules, ekj well mie goanich oajren äwa de Sach, waut ekj nich controllen. Jo. Un opp eemol jinkj daut väl scheena foaren. Ekj feel aula relaxed, ekj oaja mie nich, ekj Jo. uk nich opp een Blues denkj. Soo. Oba daut stemt. Ekj jleew, du motst, wan wie sajen, du hast een ambition, dus, ekj well een Software Engineer woaren, ooda ekj well een Farmer sennen, ooda een Rancher sennen, ooda een Salesman sennen. Ekj jleew, wua de Jefoa doa es, es eena stalt sikj aule kjliene Dinja aul soo väa, es dit, well ekj daut han, es dit, saul ekj gonen. Un ekj jleew, väa, besonda en onse Tiet, wie seenen soo väl Menschen, waut aul bat doa sent un woo dee bat doa jekomen sent. Un dan stalen wie ons een Model trajcht en ons Kopp. Es dit, woo daut saul sennen. Un wan daut nich soo jeit, dan hab ekj de Angst, ekj woa never bat doa komen. Jo. Wan wie seenen veleicht opp Instagram, opp YouTube, Menschen, dee han something accomplished, waut ons wudd interessieren, uk to doonen. Un dan seenen wie, woo dee daut haben jedonen. Un dan es et en ons Kopp soo bie, ah, daut es waut ekj wudd sellen doonen. Un dan miene Circumstances sent veleicht aundasch. Ekj sie veleicht en een aundret Launt, ekj hab veleicht nich soo väl Capital. Ekj hab nich soo väl School jehaut, ooda irjentwaut kaun mank spälen, waut eena nich krakjt de Koaten haft, waut jana haft. Jo. Un dan goot sennen met, dit sent de Koaten, waut mie utjedeelt sent, woo kaun ekj dit opp baste spälen em Läwen? Wan Läwen es nich fair. No. Wan wie werkjlich mol en de Werkjlichkjeit aunchecken, Läwen es sea lang nich fair. Un ekj jleew, eena mott en eenem siene Koaten kjikjen, sajen, woo kaun ekj dit opp baste spälen? Jo. Ekj jleew, wan wie mol kjennen trigjstoppen, daut es nu, wie nich, nu sent ekj nich ekj, nu kaun ekj bloos mol seenen, wua, ekj kaun mien Läwen bekjikjen. Ekj kaun sajen, ah, du es David Rempel. Un dit es dän sien Läwen. Un dit sent dän siene Challenges, nich? Dee haft nich daut aula, waut dee wudd wellen. Dee wudd nich, haft nich de vollstendje School, dee haft nich daut Capital, daut es aules de Dinja, nich? Oba werkjlich kaun ekj eenfach denkjen, okay, daut, mie sitt daut, daut sitt ne fun. Met de limitations, waut dee haft, seenen, woo kaun ekj met daut schaufen? Right. Daut es daut Dinkj, aus wan ekj eemol doa bie, nu sie ekj de David Rempel, dan es et opp eemol soo, hey, daut, ekj wensch, ekj haud waut jana haud, nich? Aundalich. Dan sie ekj nich mea tofräd met miene situation. Right. Miene Koaten. Weens eena mott, weetst, daut es terrible, eena mott daut aula beläwen. Aule Dinja, aules waut de, aule Challenges, daut mott eena aula beläwen. Daut es een Videogame, du kaust foaken, daut jeit eena, du motst, du hast Challenges, oba du kaust, jeit eena bosich wieda. Un wan du schnell best, dan kaust pausen, kaust to Foot gonen. Right. Läwen, du best faust. Right, daut es soo. Hey, es daut wuarom een aundre Menschen äa Läwen goot lat foaken? Uk wan veleicht krakjt soo väl noch mea Trubbels haben aus eena. Un dan läft dee nich derch. Jo. Soo, daut es soo, daut es gaunz easy. Jo. Du kaust eene schwoare Tiet komen, oba you'll make it. Jo. Du hast de Skills doafäa. Jo. Un wan et bie eenem selfst kjemt, dan es et, oh boy, nu mott ekj disen Boy oppkrupen. Daut woat een bät tough sennen. Jo. Weens, jo, wan jana Persoon, wan dee wudd sajen, dee mott een 100 Kilometer Marathon or running or something, un dee brukt daut nich aunkjikjen. Dee vetalt die bloos von daut, nä? Jo, woo schwoa haft daut kunt sennen. Daut, dee vetalt mie daut hia een poa Minuten. Dee haft aula derchjemosst. Jo, daut stemt mie, waut du sajchst. Daut es em Gym uk soo, aus wan eena een Training Buddy haft. Un nu es daut bie dän daut Jewicht häwen. Eena kaun am soo motivaten. Hey, doo noch fief Mol, du kaust soo goot. Un eena es bie noch eent, un dee sajcht eenem daut, dan kaun eena daut aula derchläwen. Jo. Daut es interessaunt, woo daut, woo väl Stress eena sikj selfst besteht oppbauen, waut du really goanich brukst, nä? Jo, I mean, jo, ekj denkj aun, du woascht veleicht Bob Ross kjanen. Dee haft emma, dee deed emma Videos moaken von Foawen. Daut es een, woo wudd ekj sajen, daut es pictures painting. Hia es ekj bekaunt. Schmocke scenic pictures, waut dan kaust du met dise Map moaken, nich? Daut es, dee molt veleicht een Bilt von een Boy met een Lake un waut emma. Okay. Un daut es een bät, daut, dee vetalt un daut es relaxing un du kaust uk met moaken waut dee deed, right? Alright. Un dee es emma, dee es famous fa sien quote, happy, waut nant hee daut? Happy mistakes? You can always add a little blue if it gets too bright. Take a little of the phthalo blue and add in there and dull it right down. 'Cause you know, if you've painted with us before, we don't make mistakes. We have happy accidents. Because very soon you learn to work with anything that happens here. And when you get over that fear of making a mistake, then it becomes fun. Un ekj denkj soo, wan wie en ons Läwen krakjt soo kjennen. Un soo ekj hab uk, es met dän Perfectionist Bug, ekj hab Trubbel met. Right. Krakjt, jo, krakjt. Daut, dit haud ekj daut wult nich seenen, soon Fäla moaken, dän jeit nich opptobacken. Nu sie ekj faust. Nu sie ekj too faust, un ekj kaun daut nich, kaun daut nich äwa, nich? Right. Oba ekj denkj soo, aules waut em Läwen passieet es met dieses, jo, dee molst daut Bilt von dien Läwen, du moakst een Fäla. Waut kaust du doa wieda met Foawen, nich? Daut es nu bloos aundasch aus waut du die väajestalt hast. Oba daut es. So, instead of dän Fäla to, daut es een Roadblock sennen, saul eena veleicht, daut es een Stepping Stone sennen. Jo. Daut es schwoa, wan toom eenen Deel eena es daut hoatste met sikj selfst. Un ekj jleew, meist aule Menschen haben de Aunjewanheit ooda dän Trubbel, daut eena haft eene schwoare Tiet, om sikj selfst to vejäwen fa eene Sach aus een aundren. Ooda aus die daut es daut, jo. Jo. Nä, daut wudd veleicht sennen, wäa de aundra es, nich? Oba generally, jo, jo. Daut es eena, waut ea noch waut met sikj selfst aun met, daut haud see sullt bäta kunt doonen, ooda haud see sullt weeten, ooda een bät soo. Soo, aulsoo meistens sent doa twee Menschen en dien Kopp aun läwen, ooda? Veleicht, jo. Daut es emma eena, dee waut doa wist setten. Jo, mau rät äwa aules, nä? Right. Right. I'm pretty sure. De aundra, dee deit daut dan en. Ekj weet nich, woo daut schauft, oba daut es spezifisch, meistens, see sajen emma, daut es dien Relationship met die selfst, nich? Daut es meistens von de twee, sent twee Stemmen en dien Kopp. Oba, jo, I mean, ekj well nich sajen, woo daut werkjlich schaufen deit, ekj kaun daut nich. Oba daut späat sikj soo. Jo. Un daut es emma een Jetrakj, nich? De eene Sied uk de aundre. Un ekj fang, ekj woa daut aun, daut ekj doo nich mea mie selfst criticizing. Waut ekj doo es, ekj hab een conversation met somebody else. Ekj weet, ooda, moakt daut Senn? Daut es, ekj stal mie väa, ekj, nu räd ekj met dit, nu hab ekj dit Thema un ekj räd daut, daut, räd von daut Thema met somebody else, oba en mien Kopp. Ekj stal mie väa, woo de conversation woat gonen, nich? Dan saj ekj aun Mensch, well, soo un soo, dit es waut, dit es woo du daut wurscht sellen doonen. Daut es nich mea miene Stemm, daut es Jan siene. Moakjt jie daut soo? Jo. But really, daut sent noch mau ekj, waut daut deit. Daut es nich soo, ekj doo Jan sien, ekj hab Jan sien Avatar Image. Right. To mie daut sajen. Daut spieet sikj soo, daut haft Jan jesajcht. Right. Daut moakt Senn. Daut es wuarom, wan du een kjlienet Kjint best, ooda een nata Jung. Nu, daut es waut du nich soo hast, nich? Dan saj ekj, stal die väa, waut Dad wudd sajen, nä, daut saj ekj nich. Jo, Dad wudd soo un soo sajen. Right. Oba werkjlich, daut es diene ieejne Stemm, daut hieet sikj nich Dad. Ah, it's interesting, though. Ekj jleew, to aul dit es, wan wie even kjikjen, aun dee Stress nopp lajen, opp irjentwaut, ooda een sea wichtja Faktor fa aules es open communication haben. Waut ekj jeworden sie, un don't, woo eena es em Läwen, waut eena well, woo väl Stress doa es. The important thing es, daut eena open and honest es. Un du motst uk weeten, nich? Et es nich to aulem aules sajen. Jo. Oba open communication haben, daut es, ekj vestoon diene Sied rut to brinjen. Un dan uk vestoon dän aundren siene Sied auntokjikjen. Un daut es veleicht een kjlien bät von Topic auf, oba ekj jleew, daut es uk een Faktor, waut kaun sea väl Stress eliminating von eenem sien day-to-day life. Wan foaken, well, mie jeit daut soo, foaken sajcht eena, Mensch, ekj hab een busy day jehaut, ooda daut es stressful nu, daut es aula toop. Dan woa ekj, wan ekj en mien Kopp werkjlich romdenkjen, daut es, es daut werkjlich worth, nu doa äwa to stressing? Daut es, halpt mie daut waut, wan ekj nu aul dee Dinja en mien Kopp derchbläden doo? Ooda waut, wan ekj nu bloos wudd krakjt hia dit enjoyen? Un dan, doa woat eene Tiet komen, wua ekj waut Tiet hab, om äwa daut grubblen. Soo de box and shelf method. Hast du daut mol jehieet? Mie hieet sikj daut bekaunt. Ekj weet nich, aus wie doa mol von jerät haben. Mie es soo. Mie es soo, jo, jo. Oba anyway, wan du ieescht een Dinkj hast, waut du nu nich kaust utfiguren, daut jeit trigj no ons Topic von, wan wie soo behaundlen wellen un daut jeit oba nich aules, aus wie jeplont haben. Sonda daut vestonen, nenn to boxen un dan daut aun ieeschten Plauz saten un dus eene rajchte Tiet, wan eena kaun väaholen un daut, right, derchschaufen. Soo, du hast meistens, du hast een scheduled time, wua du worrying deist. Daut es nu Sorj äwa aules, ooda nu Sorj äwa dit Dinkj. For example, waut ekj aun woa es, mie daut soo, like, soo, wan ekj well to vacation foaren, ooda somewhere han foaren, een poa Doag off enjoying. Daut es wan especially aule Dinja well em Kopp nenkomen. Du motst uk dit doonen, du motst uk jant doonen, un sent aul dise pendientes. Un dan lieren, weetst waut, dise Doag hab ekj mie aufjenomen. Nu doo ekj de Box toomoaken, nu sat ekj dee somewhere han. Wan ekj foadich sie met vacation, hol ekj dee wada väa, moak dee op un dan doo wie wieda. Jo. Oba daut es tough to doonen. Jo, ekj jleew mie, daut es muscle, waut du buen motst. Daut kaust du nich bloos een Dach soo enne Wäakj, daut es daut aunfieren. Jo. Ekj jleew noch een Challenge es daut eena well, well, wie räden von, wie wellen aules utjefigurt haben, oba veleicht uk aules controllen kjennen. Daut du west sure moaken, du west die secha sennen äwa dien Outcome, nich? Jo. Daut wan du some aunfangst, ooda du west somewhere han, dan west du secha sennen, hey, dit saul mien Outcome sennen fa daut, fa dee Sach, fa daut Dinkj. Nich dän Uncertainty haben, doa sent soo väl Factors, waut ekj nich controllen kaun, waut ekj nich gaunz jeneiw weet, aus waut soo utfaulen. Daut es mie späat sikj foaken soo, ekj proow dän Factor to eliminating. Daut es krakjt dän, the uncontrollable variance. Jo. And I'm sure daut es, du, eena wudd een Argument kjennen moaken fa beid Dinja, daut es goot. I imagine, wan du een jratret Business run deist, dan motst du meist dolla no daut kjikjen. Ekj see daut mea Menschen, dee depending on daut du daut deist. Oba doano, I imagine, ekj stal mie soo väa, eena kaun daut uk noch doonen en een Wajch, daut nich die personally brukt affecting. Daut es miene Oabeit nu jetzt uttofiguren, like, waut sent de uncontrollables, nä? Right. Oba wan du de Oabeit foadich hast, dan doo ekj doa wada loos, soo jesajcht, jo. Weet nich. Jo, een bät es een Farma, nich? Dee seit opp de Hopninj, daut woat jenuach räajnen. Jo. Daut es uncontrollable, oba dee woat proowen nich de gaunze Season äwa nich schlopen to kjennen doano, wäajen daut wudd sea detrimental fa dän sien Health sennen. Jo. Un soo dee mott okay sennen met auflieren un seenen aus daut woat. Jo. Jo, wiels, woo schwoa es daut okay to met sennen, es daut nu räajent ooda nich räajent? Ooda daut saul sennen, waut emma een Dinkj, waut wie nich controllen kjennen, nich? Daut es, oh, nä, daut räajent nu. Ah, jo, ekj finj, dan well ekj daut nich haben, nich? Woo schwoa es daut, bie, jo, nu räajent daut, daut nu mol, nich? Woo schwoa es daut? Waut sennen, daut es waut et es, daut kaun ekj. Bloos wan eena een Deel aun de Lien haft, dan woat et schwoa. Dan woat et schwoa, jo. Wan, for example, doa es veleicht een Job Opening un eena haft sikj dän lang jewenscht. Un nu hab ekj applied fa dän, ekj weet, doa sent noch eemol näajen aundre Menschen, waut applied haben. Bloos eena von dee woat jepickt woaren. Jo. Soo, ekj hab mien Bastet jedonen, ekj hab miene Application nenjeschekjt. Jo. Nu lua ekj bloos. Un soo, woo spend ekj de Tiet, waut ekj luren doo? Go ekj doawäajen, hab ekj Fun em Läwen, soo enjoy ekj de Tiet doawäajen, uk wan daut uncertainty es, ooda stress ekj doa nu Dach un Nacht äwa to seenen, aus ekj doa woa aunkomen? I mean, eena automatically stressed äwa, nä? Oba daut es, brukt nich. Oba daut es schwoa, daut nich to doonen. Jo. Oba waut es daut, nich to äwastressen? No, ekj well mau waut trigj, du motst eemol die daut lieren. Conscious sennen doaräwa. Jo, daut, jo. I mean, ekj räd mau von Meditation, oba werkjlich, daut brukt uk irjentwaut sennen, wua du een Dinkj finjst, wua du focus opp, du hast een Dinkj, wua du emma opp focusing deist, wan du weetst, nu go ekj wada aun daut, nä, nich? Wuarom saj nu, ekj weet aul, ekj woa wada stressen. Waut kaun ekj mie finjen, wua ekj kaun opp focusing, daut ekj nich bruk opp daut focusing. Right. Un Movies kjikjen, that's a good example. Un de ieeschte Movie kjikjen, du werkjlich, du vejatst gaunz von die selfst. Wan, I mean, wan daut een engaging Film es. Un hee veliet sikj doabie gaunz, vejat eefach von am siene Troubles, von am siene Weedoag, aules. Wan daut Movie äwa, dan kjemt daut wada aules soo trigj, nä? Right. Oba some waut eena finjen kaun, waut eena emma bie sikj haft. Like, daut kaun, like, een single thought sennen, ooda daut es een Bibelvarsch. Like, something wua du kaust emma focusing. Right. Un dan mott jie auf. Wan daut es een Challenge, nich? Daut es, wan du ieescht waut deist, waut du kaust vejäten von aul daut äwaje, dan es daut leicht. Oba wan wie sajen, du foascht nich schaufen, ooda du ieescht Dinja, waut du enne Welt veleicht aul die motst een bät pushen noch mol. Un dan werkjlich okay doamet sennen, ekj weet nich, woo daut utfaulen, oba ekj woa disen Dach daut baste moaken, waut ekj kaun. Ekj jleew, daut es een Challenge, man. Soo, waut fa Mentality wurscht du mieeschte Tiet haben? Daut Läwen passieet to mie, ooda ekj moak daut Läwen passieren? Ekj wudd sajen, lota Tiet es daut dolla, een kjlien bät dolla doa nu han, daut Läwen passieet no mie. Ooda daut passieet to mie. Okay, woo dan wurscht du sajen, es daut omjeswitcht? Veleicht, mie spieet sikj soo, ekj wudd ha veleicht dolla losjeloten von Dinja. Un ekj, doa komen Dinja en mien Läwen aun, waut ekj mie never haud väajestalt. Dee komen doa automatically aun. Dan denkj ekj soo, like, dan spieet sikj daut passieet, wan ekj ieescht loslot. Right. Oba ekj weet nich, waut wurscht du sajen? Well, mie es daut interessaunt, wan mie haud daut krakjt soo. Lota Tiet ha ekj dolla aunjefongen to denkjen, well, aus ekj haud emma soo kloa, eena moakt daut Läwen passieren. Jo. Un waut ekj aunwort met een Deel Dinja, wan eena daut well handlen, daut jeft sea väl Stress. Soo, mie haud daut soo, daut Läwen passieet. Wie saten opp disen Zuch un wie foaren de Lenj. Un dan doa komen veschiedne Dinja aun. Un soo väl von dee haft eena nich kunt verut seenen, ooda nich mol controlling. Un wan du ieescht bie eenem sien Läwen sent, well, dan moakt eena veschiedne Dinja passieren. Oba bloos wan du ieescht bie eenem sent. Jo. Ver däm kaust du dee nich moaken passieren. Soo, daut Läwen passieet to die, un wan daut Läwen nich passieet, dan moakst du daut Läwen passieren, I guess. Jo. Wurscht du kjennen sajen. Jo. Un ekj jleew, daut jeit een Staup, daut es waut ekj von aundre, ekj jleew, daut es een Buak doavon. Doa Menschen, dee fangen aun, daut es de, du fangst aun aus een Victim. Like, ekj sie de Oama, aules passieet Tommy, daut es een schlajchten Wajch nich, ekj hab kjeene Kontroll äwa mien Läwen. Opp eemol woascht du en, okay, actually, no, ekj kaun daut Läwen moaken passieren. Nu passieet daut Läwen von mie, daut ekj moak daut passieren. Un dan soo een Stap wieda, nu passieet daut Läwen, daut es almost, daut es derch mie, daut es een Riefa, daut schält. Right. Ekj kaun daut Wota een bät controlling, oba werkjlich, daut es ut miene Henj buten. Daut soo, ekj jleew, du hast een Meddel met dee beid Dinja. Wan eena sikj eene Sach väastalen deit, eena wenscht sikj dee un eena schauft soo fa dee un dee passieet nich soo, daut es een groota Disappointment. Ekj jleew, wan eena sikj eene Sach väastalen deit un eena schauft fa dee un dee kjemt aundasch ut un du sajchst, well, ekj hab derch dän Prozess soo väl kunt lieren un veleicht jewesse Dinja, jewesse Opportunities jekjräajen, waut ekj aundasch nich wudd haben, even though ekj hab dit Dinkj nich kunt soo achieving, waut ekj haud wult. Well, dan jleew ekj, daut Läwen passieet to die, oba du moakst daut Baste doavon. Jo. Jo. Du nemst dee Dinja, waut verbie schälen un Jo, un dee latst daut loos. Jo. Ekj well, jo, mol fa de Toohiera een bät mol exercise. Daut es, wan du mol eemol nemst, jo, nemst mol 5 Minuten, du setst mol stell un kjikjst no dien, waut emma dien emotions ooda dien, waut doa passieet, daut du kaust aum seenen. Doa sent Jeräusche en diene Stow. Dee komen opp, dee kaust du hieren. Dan gonen dee wada fuat, doa hast du kjeene Kontroll äwa. Un krakjt soo daut met de Jefeela, met de Jedanken. Soo aum seenen, daut es een Jefeel von Disappointment. Soo haud ekj daut wult un soo es et utjekomen. Dee Disappointment, daut es soo krakjt aus een Jeräusch en dien Kjarpa, daut du kaust daut spieren. Disappointment. Wan du eemol aunwoascht, oh, daut es een Jefeel, dan kaun daut bliewen, oba daut kaun uk wada opp eemol schaumt daut fuat, right? Daut es een Dinkj, waut de kjemt, daut jeit, daut es nich mol een, daut kaust du nich werkjlich fausthoolen, ooda. Right. Soo daut met aules es, met aule Jedanken. Dee kjeemen Jedanken opp. Wan du daut moakst, de Jedanken kjeemen opp, opp eemol woat dee fuat gonen. Daut es, wan du daut nich moakst, daut de Jedanken, dee kjeemen soo von hinjen, un opp eemol best du en Jedanken bennen un woascht du uk aun. Dan stelst du wada, woascht du aun, oh jo, ekj docht, du best äwa daut, daut wia nich werkjlich. Right. Jo. Daut, ekj jleew, daut schwoaste, du hast lieren loos to loten, nich? Especially wan eena veleicht ieescht waut beläft haft, daut een aundra Mensch haft mie wee jedonen, ooda soo es waut es daut. Foaken haft eena Trubbel, soone Sach loos to loten. Un dän aundren woat oba nuscht. Daut, wan eena sikj daut lieren kaun, bloos eenem siene Sied loosloten un wieda läwen, dan woat soo väl scheena gonen aus aul dise Dinja fausthoolen, nich? Right. Aul dee Sachen metschlapen. Soo, ekj jleew, daut es important, dee derchfeelen. Of course, du motst daut eemol feelen kjennen, nich bloos fuat sajen, dit es nuscht. Jo. Soo aus du sajchst, daut kjemt nenn, du feelst dän Disappointment ooda dän Anger ooda waut emma daut es. Un dan deist du bie dän conscious choice moaken, alright, ekj hab daut jefeelt, nu lot ekj daut loos. Right. Nu es et Tiet, gonen to loten. Jo. Jo, een Dinkj, waut du sajchst, es sea wichtich. Daut nich bloos sajen, daut es nuscht. Es nich daut bloos doldrekjen. Daut es dan, daut du daut Druck moakst. Ekj woa mie daut nich loten spieren. Un daut es bloos, jo. No een Drekj, een Dach kjemt daut wada doch äwa dee, right? Right. Jo. Well, dit es een Dinkj, wua ekj uk soo met äwen mott. Ekj hab uk soon Kopp, dee vetalt emma, waut daut needich es ooda nich. Weetst du, woo väl thoughts eena dän Dach derchdenkjen deit? Ekj weet, daut sent sea väl. Ekj hab daut Numma mol jehieet, oba ekj hab daut vejäten. Daut sent dusende Jedanken, waut jieda Dach derch dän Kopp fleajen. Jo. Un ekj hab vejäten, wäa daut säd, oba daut wia somebody, dee jlikj läft aul nich mea, oba hee säd, sien Läwen wia soo schwoa jewast. Un daut weinichste von de Schwierichkjeiten wieren actually passieet. Jo. Soo, daut mieeschte haud hee aun sienen Kopp beläft. Jo. Un soo weinich von de Dinja wieren actually passieet. Right. Jo, daut stemt. Ekj jleew, noch een Dinkj, wua eena sikj foaken faust rant, es, ekj kaun een Dinkj von hia seenen, un ekj hab kloa, dit es waut et es. Ekj denkj oba nich äwa no, daut du probably somewhere else steist un du sitst daut Dinkj von de aundre Sied aun. Un fa die lat daut aundasch. Un ekj jleew, daut es jo obvious, woo domm mott dee sennen, om daut nich seenen to kjennen. Jo. Un daut jeft Konflikt tweschen Menschen. Versus wan eena sikj opmoakt to die, dit es woo ekj daut seenen kaun. Woo sitst du daut? Un wuarom sitst du daut soo? Un dan proowen sikj doa nenn to loten, soo, okay, wuarom sitt dee daut soo aun? Un foaken finjt eena doaderch, irjentwoo een Meddelstrakj, waut miene Idee wia nich de baste, diene Idee wia nich de baste, oba en de Medd daut sea fein jewast. Jo. Soo, wie haben kunt beid wesse Dinja avoiding, waut hauden kunt scheef gonen. Un wie haben kunt fein communicating un nu haben wie de baste decision jenomen von beid. Right. Jo, un du, wan beid kjennen von daut Ekj loosloten, dan, right, dan schauft daut goot. Oba wan, jo. De Trubbel es, dee kost ekj veleicht een Dach jekjriezicht haben, om well see daut sajen. Un dän näakjsten Dach woat et oba wada oppstonen. Oh jo, jo, oh, daut es rajcht. Jo, dee kost, jo, von een Dach no dän aundren, daut es, dee mott meist jieda Dach von fresch aunfangen. Daut es nich leicht. Een Dach, daut spieet, man, nu hab ekj daut jebut. Daut wia een feina Dach. Daut es dit wia jieda Dach jlikj. Näakjsten Dach gaunz aundasch. Jo. Aule Trubbels, waut du kaust väastalen, noch mea, dee komen äwa dee un Jo. Un dan waut emma dien Ekj, waut die jistren jekjriezicht haud, daut es nu soo stoakj von dee. Jo. Jo. Daut es meist toom schämen. Jo, exactly. Oba hey, daut es, ekj jleew, daut es waut daut Läwen hia noch scheen moakt, jleew ekj. Jo. Daut es dän, wan eena daut met eene positive attitude aunseenen deit, daut sent Dinja, waut passieren, waut kaun ekj doa lieren? Right. Dan kaun et actually scheen sennen, uk wan et nich emma scheen jeit. Jo. Un ekj jleew, daut kjemt trigj to waut wie von vetalen deeden. Daut es okay sennen met Dinja, waut passieren, waut eena sikj nich väajestalt haft, nich jewenscht haft. Un daut baste doa moaken. Daut es krakjt aus de Mola, daut es Bob Ross, waut dee sajen. Jo. Daut es, wan eena something passieren deit, dan molt daut doa wieda. Ey, jo. Dan es nich daut gaunze Bilt, es nich vebrukt. Right. Foaken jleew ekj veleicht uk, ah, mien Läwen es nu pretty much, nu hab ekj oppjemest. Jo. Nu es et, nu mott ekj von fresch aunfangen, oba hey, wuarom kaun ekj nich von hia wieda bloos? Jo. Soo. Jo, something to oppkjikjen. Jo, or no, soo. No, dan wensch ekj junt eene goode Wäakj. Jo, räd wie lota. Räd wie lota.